эфирге сахасыра информационы бери күнүскү тахарыта студияга Елизавета Васильева лебин магнай кылгастык сүрүн сонунта. Жопускайлар абаста кайысканан өрүс сууларыларга белем болла. Нехилектер баалыктара кийин корака төмсен сыл устата түгүл эле абиттерин камсаабыттырат билгендирелер. Сахасырына хобур кийне хантырагынын баяны сууспага барын баалагы чакканан идени таба даянар үлени ыдар. Жокускай аллара бестә кайысканан өрүс сууларыларга белем болла. Маныха көңүлү берер тустаг докумону гимн салтата бигергетере халла. Ол кенне бу кайысканан 10 тоннага дере уюктаг көлө сылжара көңүлленеге. Былырын бу соолу кине деленен коютары быттыра салгы өрүс соолун уюгун эхил 90 бехес күнүгер каллан тургуттан көрөн улатын ырыктыра. Кин корокатердан кихи корырыга сутолунна. Ол хиттен ыру бургу онгого сыстық сон білеген әмчеттер кығаллан көрелер истелер. Ыры тарғанытын қаптатар тұхыттан бары билик ғатын етегер үрдік ортан алу верақ студентара бұғыл батақ боллақтарына өрені кәлелері бобуллар. Оны ахан медицина өрақ социальная гүліхеттере ме қатчықтан алыр. Білеген әмке Томко ден республикаттан әбей үпқарчы тұрылынна, оны тәне кори ырыта өрітіп көп бүтсердерін медиктер бірігәдедері растылар, салғылаталар. Билгин бу лабораториер оолор прививкалара сох боллактарына мына бутеритти үхатта мутеритлер үлхеттереме прививката сох боллактарына бүгүнкү күнү үлелериттен үрөктериттен отстраняйдан алар. Манан таһанан торговой арастриттелер гапши биттриттелерге транспорттриттелерге арас предпринимательлерге онна развлекательный центр үлхеттерге эми руководителлерге тиредилден турар. Бэлерин үлхеттерин прививкаларын бере беркелен прививката сожону эми прививка оролларугар. Бүгүннерге прививочный бригадалар дополнительно оңолланнар прививка оңорохеддалар ол курдук почищающий иммунизацияга уже бес тынчыттан такса кихи прививка алла. Сахасырга 2-тынча сүрбе 5 сылга дери сүрбе 5 тынчы кириңе каарбах онна аварийный туруктаг жени көтөрөктөрө. Бутунан дойду счетной палататын бересидетеле Сергей Степашин салайныпыт бүгө видео сибесинен муннагар этендирдилер. Бу 1 400 000 2 тынчы квадратный метре аварийный же бүтүн Россия тустаг фондатын 11 бирганыналар. Бу жерлерге 6-11 тынчы келерош. Тустаг улага 10.9 миллиард үбөт ытыктыра, онтон күн бүгүн регионга сүрбе 5 тынчы 500 квадратный метре каарбах жени көрдүлөр. Онтон 14 тынчага компенсация төлөнүнө агыс тынчы сетте сүйхэ саңа же болор. Маны теңе кыргыз жыга окколорор жону көрүүгө эби үбүлээн көрүлөнсөп. Сыл түмүктөнөр агыяк күн каалла. Анон эхлектер баалыктара кийин корако төмсөн сыл устата түгүл эле абиттерин камсаабыттарын билгендирелер. Маны теңе национальный проекттер мээстетигер олохо киллери үлетин каамыытын сырдаталлар. Быйылгы лохтоох бээни салайыны сүбэте ураты халыбынан барар. Ол быгытынан ааспыт күн баалыктар бөлөктөргө раксын эле абиттере этиэнне бүгүн бэгэхэнги проекттери Илдархан эннигер көмүскээтилер. Ону Айса Николаев баалыктар үлө ахамноскопитнестах сыгына булар кетирденер ол онтон барыбыт сайдыта тутулукта тен белетээте. Этини теңе наз проекттери билээн Реттин болбакка хаачтыбалах толурууга болгон тобутун уруктаах биткен тоголоодо. Биени ба улуун инде холлура ал боллакана уна асыл түмүнөн үсүсөн такка кехи бу жогусап көрөтөккө камсат. Ол эми биеге же бу 19 сылга уна келер сылларга тесилгер үлөн местети бу эдерчат специалисттер баран окуйолар условия тери деп кана бидде би эдерчат халы жаны. Онотон биеге эхилге хылга бабит район бюджетигер 400 сого Нюрбинский материнский капитал олоктоду. Тинне болланы 400 сого олондокторуна 100 тынчы болду. Ол боллагына биеге толору ылга беребит. Толору ыл ол атакерген нелерге беребит. Тоди дакка бу жекерген оролун, хуалтатын үрдетери. Уу келинге бастакы ас үөл технологиятын кийден Жокускайга арыйдылар. Бу терилте ас каачтыбатын үрдете рынок катарганар кыгын кеңетиэтиэнне куттал суох болутун каачыйга. Кийин өрүлө арылыдыгар бир иделеагым Сарглана Федорова элелир саргы төкүннөн уу келин үрдүнөн соготок терилтега үлэхиттер тугунан жарыктаныктарай. Елизавета Дорова, продовольственный сырье, он асюэль, качество барверкене, букинге, ахарболуга, кин специалистара, бу сахасирегер, асюэль рынагар кирер продукция, кедру бетагар борту тасу, он бахарыхтара, он сиретер улене ытыхтара, он утенгенен кин сүрін соргуттан бирдестера, бу перерабатывающий компаниялар кытта бирге улелеги болар, кинерге технической, технологической көмен оңыру, ол курдук хаспирди тарилтага, бейте лаборатория,
лабораториялах боларын тугар букин үлелеге үлелте үлелеттерін үйретеге. Онна букин негер турар сүрін соруктары бейеге дыға айстыбатын министрін солбаячы Василий Афанасьев кепсәті істеге. Сахарикарного продукции вот сахарикене бобатах темет, то это хане беги своротом работугар болгарской кефирной палочки тут табут, кому само работугар беги ахатитен эми Башкирия Татарстан куда республика та нахати алан он работ, он оттон был наябьеге беги ученый дарбут. Бо мисохол закаханан штамнар тахардылар. Хилгилге биге бу манна центр базатыгар бу ахатылары оңорон барамбыт. Бу махайрин не тугар товар оңорон тахарачыларга үлдерамбыт. Бихи бейбит продукциябыт оңорон болуқ бөттен. Кин толрукаганан келер сылтан үлелеға билеген саха агропродукт структурной подразделениетін бұгытынан үлелер онтон индикетин государственной автономной тәрілті гынар соруктақтар. Елизавета. Саргы мақтанабын онна бүкин үлеті қамнаға тағарылақ полуден әрінебін санатабын бұхас бәске бейі корреспондемыт Сарглана Федорова қолбан осырытты. Сонуну салгыбын саха сиринаягы хомур кине кантырагынын байынный сулуспага барын багалах эдер жонганан улустарынан сылжан идени табат аянар үленидер. Бүгүндөргө чурапчулугар сулуспага хомур кинин инструктора Ирик Галиудинов келенилде. Мандык сулуспага уанага саастырын толбут уалаттар ону теңе ортан ал ону үрдүк үрэхтэг сапаска сылжар граждандар белдетер керең ардар кытта барыктырын сөбүн анан лекциянын инструктора чурапчытага жырыктаг булу кинигер ону үрэк кагаларга сылжан этинерде. Правом поступления на контракт имеют выпускники средних и высших учебных заведений. То есть у них есть право выбора поступать на службу по контракту без образования. То есть учащиеся со школы по достижению 18 лет также смогут выбирать между срочной службой и контрактом. Они могут вместо срочной службы года пойти сразу на контракт. Контракт они будут заключать на 2 года. Нужно именно проходить по состоянию здоровья, то есть у нас призываются это категории годности А и Б. Также не должно быть проблем никаких с законом. Аммаган ал коррекционный опса юрахтая интернета скуота тутус сылын лилен келля. Бу сыллар устада скуола дробелардан качықта олару сырдыкка кереге угойда. Амматага анал коррекционный интернет школа 1969 жылдағы сельхоз химия тәрілті базатыгар рейс.ком ұяғынан тәрілілен үлетін сағылабыда. Білген түрден түйет оғылақ 31 педагогта ғынна 10 ағыз технический үлетті әкеліктебі директор Павел Маркович Петров салайыр. Оғы ұраты көмінің ұрыр үйрақ тәрілтеді арасыяға бір қалыбынан үйретерді білінен түрді сылын үлелер. Бес жылы бары специальный үйрақтақтыр. Олигофрена педагог, дефектолог, логопед. Мен бары курс үйрнабет. Курсы повышения квалификации барын баран жабыт. Онын преподавательский состав плюс тяқ чеқтым барын. 2009 жылдағы асколаға саңа интернет тұтылан үліға келбеді. Оның атын ұлыстан нәйлектерден үйріне келбеді оға тұта олары жәнен қатшылан ұшуталылар итәтчілер көмелерін ұларығар қая бағарытынан ұсылу режимге үйретебет, бәйелерін обслуживайдырге үйретебет, таңыстарын сұналылар, кехайы бәйелерін көрінәділерігер, сұналыларғар, тараналыларғар. Ото онына бәйелерін күтті әйелі ақ боларға сұхыңы, оны бігі қайыбыт, кендерге прививайым. Оғылар бәйелері де асқолаларын 2 жиен ұстын ұшуталылара үйретер сатабылларын еңерен олыға білімне ақчын болары күннеді қалалар. География, математика, күрітік әбілуін. Скульптура, аспутсылға, ұруйға, мастығы месте олыпты. Оны маңа оңырауын интернет қаларанчы. Букет бар бұтта, оны маңа координатын оңырыпты. Өрнәтчілер спортты көріңдергер сүрдәқ, жауырдақ, жолырдақ боланлар үгіз сетейлерді ақтар. 5 жылы егер оңты дақы республика чемпионы, оны тәнергенін спортығадырының ұлғыз чемпионыры балдыр. Онтон осколы салгы бұланығыр профессиональны үйректәхіні келдерер бағалақ. Мұбейіні бітірін барандар оға туыры үлілен, қамнан бетер қатчы ұстын аңызғы олығыр тұғалақ болын депті. Оны тесталарыны деланан, сесарыны деланан, швея, моторис, оны үлілі әтігді. Үкітінші сүрбі 5 сылға саңа скола тұтуда бұланынанар. Оның ердебілге петтер тұпсағы тұтулақ бұрайы көңіғыларығар күштәқ үлі барықтақ. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидение, Амма.
Национальная библиотека Лехеттера Раскерах Сабиллях Быстапкан Интерьеру Гестехтер. Бусырыга Ан Бастакытын Сунтартан Спектру Рухи Студиятын Итилләчілерінілерін кен күрюге тұрордылар. Библиотека Краи Веретер Салатыгар Кар Люктях Керай Алгам. Кыгынгы кылгас күн түбігіл әтем. Эмеді Остория Алыптақ дойдута арылар гадылым. Ама кем білбәт болуай, кіммі ғоньор сені кыгы қарчананым. Онтон бұ жилимнез қария кейлях уалчан, қары оймон верет етер. Катя Кириллина кыгыны ордық таптыр. Біз бұлы да оны красканан жүйер, білген кене сунтаргар барары күнін жылын ағыр. Дойдова барабан птихабин, а то варовлар ярын, желанием толовларын еген. Бағасананы имы оңыстыр жоғырда хоғылыру түмедардан сунтарға спектр ұруи студиятын 1990 ағысылла қаттар ебиттерем. Отучоғы білеген жарықтанар, кеннерлөлері күхін сақасыриттан сағаланар бірайы конкурсуғар бейренен аны библиотеканы кергеттелер. Галина Егоровна Федотова, халаячы, учутал, худоғынник бұғытнан, бүрдәқ тағарылақтық, онна далағыннақтық, Орату бочардақты көлелері біткен сыналатым, онна тон бүкіне бейтін аярталанын бұ оғылырғар терден, бұ оғылыр ұрғыдарғар кене орату бочара әме көстерді ғыналатым. Ураты бочар ала шуа керақсынар болара тайылы батақ табырын керете ұстық. Бастан үрінгілеске өйгір айылы бұт мұхуынын түйерағын. Ол сыры айы талбыт табылы бат, әскейі кірген ачатағын бейтер төттірі ұлатынларан үйт мас түйерағын. Бігігі, например, тұпы лихигар ұрғиды бұт. Ол онна кірген ұрын көрөбіт, онна үші білді ол іспетер ұрғиды бұт. Краска өңін бұлағын дем бар. Арас юнгы бүкуян, хаян, көрігуын, хайдах, сылас нады дуғы, тымны хоғысту ден, көрігуын. Хараға сырдық өңі табы жүрелер, әдір құлу өңіктер үлелерім, аспыт сайын Мексикаға бұстапкаламыдам. Олық тоқтыр сүріден сөғын, оғылыру хайған өрді біттерім. Норуат құлу өңігі Людмила Слепцова бір онлық сен алады. Жүгінің табалылар. Онна баллағына бәлері тұспа бочарды ақтар. Онан бәлерін дойдыларын кінілер олы қатын қырасқынын берелер. Олыңқы дойдыта сұнтарары болбаққа бүтін сақасырын өң жүйін көмөтінен ұрыйдуыр талана қоғылар үлелерім 90-90 күнігер дейірі ағатшыны ұмсығыда тардыған. Екесерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Бұ частағы сақалы сонымыт әдіндік бейге берілер бітен көтіп бәкі көрің аңғызғы сонымыт аны түр частағы тақсыға әтенге болың аңғызғы ферге көрсөк қадері.